Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón añárar koume ziín de asé nizor hókkor jamaator hélaf hodin abas tulér, añí manúic ín loi mukátib. Party ziín hátiyar dóijje de Rohingyar party asé, ARSA óite loiyóre zedún party asé, e mikká rakó, edde rakó hínoré. Hínoré ítar montú no ainno. Foila cúrut maze añárattú buzá foredde. Rohingya koumoré e buk dise íne, Moge, military, hókumote íne hoóñttu lóti zulum gorédde. Añárattú ín lóti cúrut lóti buzí aá foribó. Bana 2012 óite buzíle hotáre añára fakka fakki buzí no faijjum Rohingya ókkol. Rohingya ókkolor musibotor hotá, Rohingya ókkolore hókkottú mahárum goijjé dé, aijja genocide goijjé dé, iínoré zodi buzí féla soódde óile, 1942 ot zaa foribó, ficcá zaa foribó. Ficcá zaa foribó. Ziíne ektelaf gorór báiyain, Rohingya ókkol, añí ítarar loi mukátib, ítarare hoóidde. Rohingyar mosala yiánoré buzíte, tuñí 2012 óite buzíle kiccú buzí no faribá. Yián aga, gujjattú buzí aá foribó. 1942 or maze Borma azad ódde no fa. Moge Rohingyare genocide yá goijjé. Buijjó né? Hotá yián gom gorí one nize no zainle yó zane de, deikké de maincóttu buzíle, buzáile ógoi. Kiyólla yad asé, Rohingyar bútore elóm dór no accíl, bicí hom accíl. Na history uggúa boi boinné, na ekkán kaháni boinné, na ekkán tarik boinné. Bas zubane ziín fúnor, híin kissá fúnor, fúnor de. Híin zodi sóge dekíta bóli ore, yá dehó de nile yá. E zamanar maze internet finternet táite bóli ore, híin zodi dekíta, toi gom gorí buzí faittá. Leháfora no zainto añárar koume history hísabe de asé ekká lekíyo rakí no fare híin. Kemera memera torar maze táile yó añárar koumottú no accíl. Hotá buzón né, híin lekí no fare. Moge zibá plan gorí ore Rohingyare genocide goijjé 1942 or maze. Yíanottí ítarar niyotor maze Rohingya koumoré duniyaittú hótom gorí felaibólla yíanottí taráttu plan banaiyé. Yíar baade zaiyóre Bortaniyaye Bormare azad di felaiyé. Buijjó né? 1948 añctho, 1948 Januari 4 tarikor maze Borma azad faigiyé goi. Mogor ganda plan hín de asé kamiyab no óiyo. Ar bar Moge yíanottí Borma azadi faiyé de yíanottí Buddhist hísabe, Borma azadi faiyé de tará Buddhist hísabe, tarár dórmo uggúa hísabe, Moge tarár bútore goliyóre, e Rohingyara de asé, ítarar lói mili zuli genocide goríbolla, yíanottí plan loiyé de. Yíantu unú de asé, ho bosór hókumot gorí, Rohingyare Rohingya hoi mainné kanuni, kanuni, mane tamam history loi de unú saiyóre, parliament ot faisala gorí, Rohingyare unú e dec itta hoiyóre Rohingya, tai inda numi hoiyóre mainné de. History aijja foijjonto yían dehór, Burmese maze leká yían. Unú hoiyé de hotá hín, unúr foto uddú lagaiyé ar dehór onora. Añí hobor onora torjoma gorí di. Buijjó né, kanuni parliament or faisala. Uggúa honikiyé, hono koume parliament or maze Rohingyar hélaf abas no tulé. Kiyólla Rohingya dec itta de tolla. Parliament ottú faisala gorí ore Rohingyare, Rohingya hoi mani ore, Rohingya Tainda Lumiyon hoi ore Rohingyare hók dil de, Meyu Kraing hoi ekkán zaga, Mount Abu zero asé dil loi, hín unú dil de. Yíanottí Moge, ei cokkor ibár maze ite Rohingyare de asé, Rohingya hoi mani loi kiyólla. Añára de 1942 inore haçiyóre furai felaitó sair. Añárar moto Borma aiyóre ítare mani loi kiyólla buli hoi, unúre sób hókumot, mane tokto ulot gorí dibolla, Moge yíanottí laiggé. Military hókumot aiyóre, military hókumot diyóre, unúre kub fura failo de, Nemiyango diyóre. Unú zobanar maze Nemiyango accíl ibá, military general. Military general accíl ibá, Nemiyango, unú zobanat. Buijjó né? Bút óiye. Bútor maze, ode ode unúye faiyé, unúye faito. Buijjó né? Ó military general e ítare Nemiyango de asé, Mogor loiyóre, sailore gúrai, baade Rohingyare hókottú mahárum goríbolla, plan ibá ítara yíanottí banai aiccé, Nemiyango átot loi, Moge. Baade 1962 or maze aiyóre de asé Nemiyango military hókumot gorí felailo de. Unúre decóttu duñrailo de, unúre kub gorí loi felaiyé de. Ín bekkún buzá foribó. Kub gorí loiyóre beci deri no za. 1974 or maze aiyóre military hókumot Nemiyango ye Rohingyar ziyán ekkán hók accíl yían hári loi felaiyé. Meyu Kraing hoiccé, Kraing hoi nam accíl Rohingyar yían foila turor maze yían cancel gorí Arkan banai di, yá banai diyé, Yekain Bene hoi banai diyé. Yar age Mogor nam Mog accíl de, Yekain Lumiyon accíl. Buijjó né? Arkanore, Rohingyar Arkanore loi udda Mogore di felaiyé. Baade Rohingyar nam udda hári loi felaiyé. Aste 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 goitte goitte zedún yá aijja foijjonto Min Aung Hlaing foijjonto hókumot aiyé military, ei bekkún Rohingya, yá, military, yá, Nemiyango banaiya. Rohingyar banaiya kanun uore ítara gorí aiyé de. Rohingyar banaiya kanun maze eçé Rohingya nai. Hotá buijjó né? Híin aijja Min Aung Hlaing foijjonto yían gorí aiyé de. Buijjó né? E Rohingyare genocide goille de, e Rohingya zoman lóti ódode Moge gorá faiyé de. Moge Rohingyar fúañti mili, héçe de asé Mog ókkol dhoóñr dhoóñr parliament or maze góli, dekó de no ni, Wiratu, Miratu giya, ki nam hoó, ei Doctor Eimingya, Eishingya, í Mog ókkol bekkún. Héçe góli, te Rohingyare hók ottú mahrum gorí ahérote genocide goille de, ódode bekkún Moge goráiye de. Hotá buzón né? Tóile ín bekkún buzá foribó. 2012 maze añára buzíle, ín añára mamala, ín buzí no faijjum Rohingyar mamala. Étolla hoóidde. Ehón moidanor maze duniyar hálot dekór, Kula Zamagar kanun ó onora dekór, ICC, ICJ, folana de asé na, ín bekkún dekór. Rohingyare genocide goijjé en hoiyére Amerikar torfóttu officially elan gorí baade yó. Hé, uggwá genocide goijjé de koumore aijja 8 bosór ki goijjé? Kissú goijjé de asé né? Amerika zaiyére Arkanottu gúri ail. Tar baade kissú goijjé de nai. Tóile ebar buzá foredde Rohingyattú, ó ektelaf goredde báiyain, añí onoráre hoóidde. Ebar buzá foredde añárattú. Añáráre ki Kula Zamaga Rohingyar hók loi dibo, loi di faribó? Átiyar dóra sára. Military hókumote din bore din dekódde no ni? Din loile aye maredde, public ókkol mari feledde, sang sang mari feledde. Duniyaye kissú gorí farer né? Rohingya to Musolman. Ehón Mogore maredde, Mogore maredde, Moge guzoredde. Hé, duniyaye kissú gorer né ere? Gorí no faribó. Buijjó né? Ín zar ham tattú gorá foribó, yían hoitó saidde. Zar ham tattú gorá foribó, bazi ókkol. Military hókumote engorí, mani, ín Cinar bole, Raciyar bole gorédde no né? Héçe Amerika ze hát dibo né, Kula Zamaga ze hát dibo né, ICC hát dibo né héçe? Honodin no dibo. Ín bekkún tará plan sai baade zar ham tará gorógoi. Tuáñrar ham tuáñra gorógoi, Amerikar torfóttu hoiyé felaiyé. Tóile ebar aidde Rohingya koum, átiyar dóijje de ítarar hotá. Ó báiyain, ó Rohingya koum zine ektelaf gorór. Hé, átiyar dóra sára Rohingya mosola hál óibo né, dekón né, honikka gorí dibo né? Min hotá óiye de yián. Ziyán añár Molana sáb ottu hoi aiccé hotá yián. Átiyar dóra sára Rohingyar mosola yián honodinó duniya hál gorí dibo, dekón né nila hono rasta? Hono Rohingya activist, hono Rohingya murubbi, hé, bar muluk maze Europe, Amerika maze duñr de ítara honodin gorai faribo né? Kula Zamaga diyore marai faribo né? NATO di marai faribo né? R2P diyore marai faribo né? Honodin faribo né? Honodin marai no faribo. Tóile ki gorá foribó? Zar ham tattú gorá foribó. Ebar aidde Rohingyar átiyar dóijje de partir hotá. Zar ham tattú gorá foredde óile, moidanor maze Rohingyar hál, Rohingyar hók olla buli ham gorí dibo honnúa? Rohingyar átiyar dóijje de parti de gonile Saudir dak diya foribó. Ai, er bútore hók honnúa? Hók ham gorí dibo honnúa dehái do sai. ARSA r uzu no zaiyó, ARSU r uzu no zaiyó, Islami Mahaz or uzu no zaiyó, giya, Nobi Sumodar guru, Nobi Sumodar Hakor guru guru kena zaiyó. Ai, insaf gorí hoó. Arkanor maze juddo jihad gorédde hók olla buli íba honnúa? Goilacuror maze átiyar dóra sára Rohingyar mosola yián hál no óibo. Yián main hotá, yián demagot raikkó. Tóile átiyar dóra, átiyar dóri Rohingyar hók olla ham gorí dibo honnúa parti? ARSU, ARSA, Islami Mahaz, Nobi Sumodar parti honnúa? Uggwá dehá no fai illa ARSA baade. Tóile ARSA ttu golot solot tura mora táibo, añára ikká zani faijjum. Añárattú lagedde ki? Rohingyar hók olla moidanor maze ham gorédde, héndilla jamaat lagedde. Héndilla jamaat íba lagedde. Íba saile dehá zade honnúa? ARSA. Golot táibo, añí golot nái, no hoir, golot to táibo, lekin golot hín añára itta tuli dóri no faijjum. Hín añára to emika rakí, íba zeddur hók gorí ham gorér, oinno jamaate gorér né, ARSU gorér né, ARSA giya gorér né, Islami Mahaze gorér né, Nobi Sumodar guru gorér né. Gorér né, dehó dóro ni. Tóile gorér dibo honnúa? ARSA. Tóile añárattú átiyar dóijje de, Rohingya koumottú átiyar dóijje de parti zorurot hísabe añárattú ehón parti honnúare support gorá foredde, honnúare modot gorá foredde. Moidanor maze zibá kelar, Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, añárattú íbare modot gorá foredde no ni? Tóile hísabe añárattú honnúare gorá fore? Hámaha ARSA re gorá fore. Tóile añárattú ektelaf goríbar honó sual no uçé. Bazi ókkol, tuáñra zará ektelaf gorór, golot táibo, añára yián dóri no faijjum ítar. Ín fisé, fisé, fisé goijjé ín hísab. Ín kaida kanun bonile ette. Buzón? Ehón añára, ehón háliyan añárattú modot háre gorá fore? Rohingyar mosola yián átiyar dóra sára no óibo de hísabe, moidanor maze zennúa ehón kelar, moidanor maze zennúa hamot asé, añárattú íbare support gorá no foribó, bazi ókkol, íbare modot gorá no foribó. Hotágan insaf gorí hoó sai onora. Ar hodún parti, ARSU, Islami Mahaz, Nobi Hussain group, hók olla buli ham gorér buli hoór, ítara hoçé? Ítara ki Arkanot, naki Bangladecor robar baganot, naki Bangladecor gudar farot? Dehó dóro ni onora. Hodún boki zeki, hodún dade, koumor loi dade killing icce gorér. Hé, íinoré modot goittám né? Sai hoó sai. Edde hoto Rohingyar hátiyar dóijje de party zorurot no né, añárattú ham ehón, fura koumottú ehón zorurot no né. Ei hísabe añárattú hámaká moidanor maze zennú asé, íbaré modot gorá foredde. Moidan íba honnúa, moidan íba ARSA. Añárattú íbaré modot gorá foredde na. Ar uitará no lare hoóidde no. ARSA re lagibó, Islami Mahaz ore lagibó, Nobi Húsenor guruf ore lagibó. Lekin hítararé hotún lagibó de, moidanot zaile lagedde añárattú. Ítara moidanot zanne. Ar no zar de no zar, moidanot giyé buli hoóre hotún zútha mutha hotún video clip ókkol eçé, tará share gorí koumor montú, koumoré matá háraf gorí di, koumor bútore fitana, fitana bazai de, yián ki bála ham? Yián ki bála ham? Añára onora bekkún bát háite mane no, bekkún to akol demak asé, bazi bekkún. Añára edún ekta lak kela gorí de. Etolla hoóidde, Rohingyar mosala Rohingyattu hál gorá foribó. Rohingya hók jomat zon moidanor maze kélar. Zibá ók, ki bar ók, zon ók, íbaré modot goró. Fura Rohingya koumor hoóidde. Ar noóile eçé honikka Rohingyar hók loi no dibó bazi ókkol. Añára ende biler báigyo saikka siri galor bútore golibo, en hoóidde no né. Rohingyar hók endilla honodine no aibó. Endilla honodine no aibó. Rohingyar hók Rohingyattu mari lowa foribó. Zennúa marer híbaré modot goró bazi ókkol. ARSA, ARSA uikká kiyá no zaiyó? Hotá buijjó né? Tokriban goronor bútore eçé zibá wada gorár, íbar hotá bataráttu lagedde, ítara Mog bagir manúic íba. Íbaye ziín wada gorár hotá hoódde híin Mog hotá. Ziín oçé tin zon dehá zar matát loi dibo Kuran Córif fán lagen. Ítararé Kuran matát diyóre wada gorái komitir lodde Mog bagir andare endilla óit fare. Te zibá eçé wada gorát diba, eçé dehá zadde, banda hottú hát dehá zadde, military dress finda, íba óilde Mog bagir manúic. Óde Rohingya. Mog bagir manúic, ítararé komitir lodde Mog bagir andare ítararé wada hát gorát dibo, Kuran matát diren mikká lager. Te íba eçé wada gorát de, eçé hoódde. Mamma amma kan tadam bono gujjum, yián Mog hotá ya. Mamma amma kan tadam bono gujjum, ARSA le bazar no táile yó asé buli hoiyóre añára tadam bono gujjum. Yián mani añára golot solot hóbor Mog bagire no zanaiyum. ARSA le bazar no táile yó asé buli hoiyóre de asé añára Mog bagire hóbor no zanaiyum, en hoódde wa. Mog hotár maze hoódde yián. Mamma amma kan tadam bono gujjum, yián Mog hotá. Te ítararé híin wada gorát diba. Te zibá gorár íba ódde Mog bagir manúic, íba Rohingya óile yó. Endilla mikká lager hotá batta óiye. Te baki mumikká oinno oinno guruf ot maze onora endilla sóiyi hóbor faile aniba, kune zanibar aban, buzibar aban diba. Yián buijjóm yián homodde onora yó hotá yián hoiye hísabe, yián buziyóm yián onora buzari diba. Ei je, cúkran, assalamu alaikum.